Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi faddalna ala sairi khalqihi bita'limil ilmi wal bayan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil awwalina wal akhirin wa imamil muttaqin sayyidil arabi wal ajam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Iltamisu ar-rizqa bin nikah al-hadis au kama qol amma ba'du. Sadatinal alawiyin wal ulama wal aiza, langkong-langkong sebadan kula muljaaki guru kita sekalian, Kiai Haji Dr. Mukhlisin Sa'ad, pengasuh Pondok Pesantren Al-Masdukiyah, para sepo, para alim, para asatid, para guru ngaji sebadan kula muljaaki nah khususon bidzikri sahibud dakwah, sahibul bait, sahibul afroh, Bapak Sodik sekeluarga sebadan kula hormatin. Kedua mempelai yang berbahagia yang saya hormati, hadirin hadirat, para undangan sebadan kula hormatin. Alhamdulillah, niat idkhalus surur, niat membunga ketuan rumah Bapak Sodik sekeluarga malarmo kekainto ebeles kebungaan selangkung rajah dari Allah Ta'ala. Nomor 2, niat nyompeng barokah doa kangkui mempelai berdua malar muka. Kedua mempelai ebeteti keluarga se sakinah mawaddah warahmah, ngagungin keturunan se soleh ben solihah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sekalian, kadang beabeen kainto odi bedeneng alam dunya kainto terongatur pangeran, tero dunya sebenya, tero andi bineh seradin se tak cerempek senorot ebrik belanja berempak abein mesem ria terona abe. Apa yang kita mau terona Allah harus mengabulkan, terona abe. King kadengen ngangen ria tak pernah pada kelaban keinginna Allah Ta'ala. Judu kainto kan minangka peparing dari Gusti Allah. Tidak ada seorang pun yang berhak ngator judu ke Allah Ta'ala. Bedo orang kainto nyare judu pada pak ke Banyuwangi. Aleng-leng sepasuruan tak makan judu nu badan yang budi nu dapur tibi penyak.
kadang lebet SMS nyasar dilan binen leria pajat rahasia dari Gusti. Tetapi manusia diberi anjuran oleh Rasulullah montero andi keluarga sesakinah mawaddah warahmah, maka anjuran dari Rasulullah nek kata kodu mon bisa situng carilah pasangan yang kaya raya mon bisa. Kadang kan beda soki andi anak prabot coba nyorot sementak. Sen nomor 2 mon bisa seratin. Sen nomor 3 nasab pemapan. Sen nomor 4 ibadene sekuat, tapi yang dianjurkan Rasulullah nomor 4 ibadene sekuat. Anapa sebab fadfar bidzati din taribat yadaka, maka orang laki menabi andi bine ibadene kuat, ibadene istiqomah, maka orang laki kain to beri lempoh bi Allah taala. Mak bisa situng bine tak kira nyocot. Nomor 2 beri belanja berempa bain mesem. Riakan pengetoron abe saare ebrik belanja 100.000 mesem orang bine, ebrik belanja 50.000 tersenyum seorang perempuan, ebrik belanja 3.000 tak kira ngocak innalillah. Mak bisa alhamdulillah mas, engkau ebrik belanja 3.000 lakeng kok mas. Mak bisa LPG tade, beres tade, nyanyor tade, bebeng tade, belenjene 3.000 kan kok perei tak kedopor. Kan eki. Natang neng adan TV nekul sinetron Korea sarang hiu. Belenjene 3.000 reng sebereng tade. Pas kol 4 selake deteng mama beri belanja 3.000 ngocak mama. Pas sebinek beklata, iya papa. Sudah terhidangkah makanan? Sudah. Di meja makan buka TV, bokte buka tak makan kun terong 2. Salalah terong ki mata. Pada remah Arya mama ya kenyot sekenyang. Maka perempuan ini tidak akan pernah marah. Kenapa? Sebab karena oneng keperaturan pebenyain orang bine ibadah ben malam tak buang tahajud ke Allah taala kingki gelem nyakein atene lakena bene swarga baun swarga tak ngedi. Maka ridono orang bine kaito bedeneng ridono orang lah lake. Lah dia mon orang bine ngedi ngocak iya mon pelak, mon tak pelak apa namanya pentong ki lagu. King mon taribat yadaka dawuh Kanjeng Nabi mon sekuat agamana kuat ibadana maka orang bine kainto ngagungin perasaan seluar biasa. Maka mon orang laki dateng dari alako kopi disediakan mon pajat seneng kopi kainto kak payah di kainto kak jur ngoncur bening kainto kopina rokoken solet cap warung kopi. Ki sorong ngoncur pas peceten dek remabungan orang laki payah dari alako pas sorojur ngoncur besibine pas peceten pas bian nyanyi bila kamu di sisiku tep ketepan saya laki hati rasa sahdu selake langsung apalek sekalian iwak peye abis. Maka ini yang diharapkan adalah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Maka kuncinya 1 napa sedewuh sareng Nabi Musa alaihissalam nerima wahyu langsung dari Allah taala kun li kama uridu wa akunu laka turidu.
Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.